Nā, nā te mate kōwheori tērā nā panonitanga nui ki tēnei o ngā kapa taumāhekeheke nō roto mai o Aotearoa. Ko tētahi o aua panonitanga kāre tētahi pou tikanga i i haere tahi mai me te kapa ki konei ki Tokyo. He tūranga i nōhia e tētahi o ngā kaipara o mua, arā a Trevor Shailer. I whai whakaaro ake a Te Karere mai i a ia, mō ōna whakaaro mō tēnei o ngā taumāhekeheke, mō ōna whakaaro hoki mō ngā whakaritenga mō tēnei o ngā taumāhekeheke. He kaimekemeke o mua a Trevor Shailer, i haere ia ki Barcelona i te tau 90. Ka hono atu ia ki te kapa taumāhekeheke o Aotearoa ki te taha o Amster Reedy hei pou tikanga. Hei tāna, koinei pea te tau o ngā taumāhekeheke nui rawa o te ao. The level of adversity within the games environment, we've always tended to do well and I think we do well because Māori culture is part of that process. I think there's something there to draw inspiration around. Nō te horapatanga o te mate kōwheori kāore ia mō te haere ki ngā taumāhekeheke. Ahakoa kāore ia e āhei ana te ārahi i ngā kaipara i Tokyo, ko ngā wheakoranga ki ngā taumāhekeheke i Rio de Janeiro ka ārahi i a rātou. You know, the village wasn't the greatest, you know, was they were a bit behind. There was a particular team, you know, which I, I won't name, but Australia, you know, they, they moved out of the village, whereas, you know, from our perspective, from New Zealand or Māori perspective, there's no way we were moving out. I te rironga o Amsterhiri ka whakaarahia he komiti whakahaere tikanga, ko tā Derek Lardelli te upoko. How big a loss has Amster been? Oh, huge. I've got numerous stories of, of uh, athletes ringing him late at night or connecting with him outside of games, wanting to trace and find things. We used to call him a, a whakamā buster. You know, his job was to break down the shyness. Hei tā te kaimekemeke o mua he nui ngā panonitanga pai kei te kitea mō ngā kaipara Māori. By and large lived in fear that I was going to get found out that I shouldn't have been there for some reason, you know, because it was so elite, you know, it was such a big thing for me and my family and, and it was almost felt out of place, you know, now going to the games where it's a celebrated, you know, it's actually really important the whakawhanaungatanga, being able to connect and have a ritual that enables you to connect. Kua oti i a Sheila te tuhituhi i tētahi pūrongo roa mō ana wheakoranga, ā, me tana āki kia whai wāhi te ahurea Māori ki te kapa taumāhekeheke o Aotearoa. E tūmanakohia ana ka whakapukapukatia. Nō reira, Rapaera, kāre he pou tikanga Māori i te kapa taumāhekeheke o Aotearoa i tēnei wā nei i Tōkio. Ko wai kei te ārahi i a rātou, kei te tohutohu i a rātou, kia ū, kia tika te ahurea Māori ki waenganui i a rātou? Nā, i whai wāhi atu au ki te kōrero ki te komiti whakahaere, otirā ki te hunga pāpāho nō roto mai i te kapa kaipara o Aotearoa, otirā ki ngā kaipara tonu. Hei tā rātou, ko rātou tonu e whai nei i ngā tikanga, ko ngā Māori tonu o roto i ngā kapa e e whakapūmau nei i te ahurea Māori ki roto i wā rātou tikanga whakahaere, i roto i wā rātou tikanga whakariterite anō hoki mō mō ā rātou tākaro. Nā, i kōrero hoki au inanahi nei ki te kapa Poiwhana Wāhine, hei tā rātou i kitea tērā o ngā āhuatanga, arā te ahurea Māori i tō rātou taenga mai ki roto o Tokyo nei, ā, i pōhiritia rātou e tētahi haka, ā, mai i, i te hunga i ngā kaipara, ā, kua tae kē mai ki roto o Tokyo, ā, i haka, i hakaina te haka ki a rātou, ā, me te aha anō hoki ko tō rātou tākuta, ā, he, he Māori, ā, ko tāna, ā, he whakahuihui anō i a rātou, ā, kia whai wāhi atu ai ko ngā karakia, kia whai wāhi atu ai ko ngā mihimihi, ā, e, e hono anō ai ā ngā kaipara ki Aotearoa, ki te ahurea Māori, ā, e mōhio anō ai ki tō rātou tuakiri. Nō reira, ko ngā kaipara tonu, ā, ko te hunga whakahaere i a rātou tonu, ā, e, e whakapūmau nei i te ahurea Māori ki konei ki roto o Tokyo, ā, ki tēnei o ngā kapa, Scotty. Rapaera, he nui ngā māharahara ki te āhua o te mate kōwhiori ki roto o Tōkio. E kite ana mātou i a koe me te kōpare kei runga i tō waha hei ārai atu i taua mate. Toiaura, toiaura kua kī, kāre rātou i te tautoko ā-pūtea i te taumāhekeheke o te ao iāianei. Ki ō whakaaro, tērā tonu pea ka whakakorengia te taumāhekeheke ki te kino haere te rere o te mate kōwhiori ki waenganui i te papakāinga o ngā kaipara, kua tūreiti rānei ki te whakakore atu i te taumāhekeheke, ka tū tonu ahakoa te aha. Koira te māharahara, koira hoki te āwangawanga nui e rērere haere ana ki roto o Tokyo i tēnei wā tonu, kaua ki te whare o ngā kaipara anake, engari ki konei, ki te wāhi pāpāho anō hoki. E māharahara nei i te mea e kite ana, e rongo, e rongohia ana, e horapa tonu ana tēnei o ngā mate kōwheori ki roto o Tokyo. Nā, e kitea ana inanahi nei, Tokotoru, ā, he nui ake pea i te tokotoru ngā kaipara kua kitea, ā, e mate, e mate nei, ā, he tūroro, ā, e te mate kowheori. Ā, ko tētahi tonu, ko tētahi o ngā, ā, o ngā kaipara nō roto mai, ā, o Amerika, kātahi anō ka tae mai ko ētahi tonu, ā, nō te kapa o Āwherika ki te Tonga, he, he kaitākaro nō te kapa takiwhitu. Nō reira, e rere ana tērā o ngā māharahara nui, mēra, mēnā rānei ka whakakorea, ka haere tonu wēnei, o ngā, ā, wēnei o ngā taumāhekeheke. Engari e mōhio ana, ā, e whakarite ana, e mōhio ana hoki te kapa kaipara o Aotearoa ki ngā tukanga mēnā rānei ka, ka horapa tēnei o ngā mate e whai nei rātou i ngā tikanga kua whakatakotohia ki mua ake i a rātou, ā, e mōhio ana hoki rātou ki ngā ture me whai ake e rātou. Ka pai ra, pai ra. Me pēnei pea te kōrero e, e te hoa, tiaki, ā, tiaki i a koe. Nē rā, kia tika te tiaki i a koe, kia pai te tiaki i a koe, kia kore ai taua mate weriweri e pā ki a koe. Me mau tonu i tō kōpare. Pai tēnā kōpare. Mihi atu ana ki a koe. Hei, hei, hei whakamārama, hei whakamārama, hei whakamārama ake, ā, he aha te take kei konei au ki tēnei o ngā wāhi pāpāho, ā, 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 I tēnei wā tonu kua tae mai ko ngā kaihoe nō roto mai o Aotearoa, ā, hei, kia mutu tā tāua kōrero, ka tere wawe taku haere ki te kōrero, ā, ki te tuakana teina a Geara nō roto mai o Rangitāne e whakarite nei mō tō rātou rēhi ka tīmata, ā, hei tēnei o ngā Rāmere. Scotty. Oh, rawe, rawe. Tēnā koe e Rapaere, ā, hīkaka ana ki te mātakitaki i tō pūrongo āpōpō. Nō reira, mihi atu ana ki a koe, Rapaere Tāwhai e te iwi i te Taumāhekeheke o te Ao i Tōkio.